Tsopano ndi nthawi ya Atolankhani afuse kwafusa abungwe la CDEDI zokhuza ndi ripoti lawo komanso zokhuza ndi Ndege. Choncho khalani pompo kuti muonere. Malawian cameras, like, share, comment and subscribe. Thank you so much. Have a good day. Okay, dzina langa ndi Promise Tom kuchokera ku Mafusono Radio. Funso langa likugona makamene nduna yona zofaitsa nkhani yomwenso ndi mneneri wa boma Moses Kunkuyu adayankhula pamene amanena kuti boma likutanthauzira ripoti ili mu chichewa kapena chiyankhulo chimene Amalawi ambiri angamve. Anafotokoza kunena kuti mwina iwo ngati mbali ya boma kwambiri adzayikirapo ndemanga ripoti lonse likakhala kuti latuluka ponena kuti ili ndi preliminary report chabe. Ndeti kaonetsetsa amakamba kuti ripoti lonse malinga ndi amene amachita kafukufuku ameneyo akwena kuti adzatulutsa mwina chaka cha mawa miyezi ngati ya June kapena July. Ndiye funso langa linalonena kuti mwina pa zimene adayankhula andunawo ponena kuti mwina adzapanga comment pa nthawi ngati imeneyo ngati bungwe la CDEDI mwachilandira motani. Apereka maganizo awo koma ndimafuna ndikubwereseni ku section 12 ya malamulo akulu a dziko lino. Amene aja akugwira ntchito mphamvu zongobwerekedwa. Ndiyeno munthu wotumidwa samapanga zofuna zake. Ino ngati muli ndi wantchito wanu mukanituma kuti ukagule machesi sangabwerese mchere. Ndiye tikuwanena kuti kwauza kuti Amalawi eni anga ndi mafunso July akutchulidwayo kusakhala kuti kungosala miyezi iwiri tili kuchisankho. Ndiye akapitiriza anthu akupanga njomba izi tiyamba kwauza kuti amene akufuna kuti Amalawi azamvotere atilonjeze kuti choyambirira azakhazikitsa commission of inquiry kuti anthu adziwe kuti chidagwesa ndege ya bene ndi chani. Ndiye sanafike kumeneko tili ndi mphamvu. Ifa mphamvu zimene akugwisa ntchito Moses Kunkuyu ndi zathu malinga section 12. Mphamvu zimene akugwisa ntchito Dr. Lazarus Chakwera ndi zathu tidachita kuwapasa, tidachita kuwabwereka. Ndiye inake ya mphamvu ife tikuwauza. In fact, Dr. Lazarus Chakwera promised to be a servant leader. A servant leader is supposed to listen to the masters. We are the masters, the taxpayers and the voters. We are challenging them. In fact, it is a question of their own integrity because we are questioning their integrity. Are they liars? Is Moses Kunkuyu a liar? That's a simple question we are asking. We are not zeroing in on the nitty-gritties of the report. These are straightforward matters. You see? Tikungonena zimene zidayankhulidwa poyera pambalambanda. Sitinalowe mu report tanena kale kuti ife tidikira UTM yanena kale kuti itanisa akaswiri athandauzira ripoti lija koma ife sinafike kumene ku zinthu zitatu achakwera adanena kuti ndege idafika ku Mzuzu idabwezedwa koma ripoti kuti sinafike. Sindikupira kuti zimenezo zizasintha mu ripoti amene akubwera. Choncho atiyanke kuti anatinamiza ngati ananamizidwa bwanji sana chose munthu wina aliyese amene ananamiza. Chinthu chachiwiri tidauzidwa kunena kuti akukanika kuipeza ndege ife kunali kophimba idi munaona pamalo paja pambalambanda poyera pamene pacha nyumbaso zili pafupi. Kodi adatinamiza? Kodi amene ananamiza amene ndi ndani? Nanga ifo akhala chete. Chachitatu makra idayika nambala ya ulere 261 amene mungaione ndege koma pamalo paja palitawo aliyense waiona. Kodi amakra wanatinamiza? Ngati amatinamiza chuti ngachaonde chani? Ngati samanama abwereso ngati mene tabwerera pano. Izo zaka chaka mawa ndi zawo ife tikunena za pano kunena kuti section 12 ikutipasa mphamvu fa anthuwa akulamulira chifukwa kuti tinakhulupirira. In Malawi you govern on trust. The trust you get it from the people because the legal and political authority derives from the people of Malawi and they give you on trust. In order to continue exercising such legal and political authority, there has to be trust. Not only trust, but you have to sustain that trust. That means if today Malawians agree, we no longer trust Dr. Lazarus Chakwera, he will not continue kulibe July. It is incumbent upon us, the people, to decide. So, iwo wasamatuze zochita ife tukwauza zochita. Ndiye akamatuza zochita ndi pamene anthu mafunso angochulukira, misonzi ingochulukira ifacha zimene akuchita. Zimanena kuti nkhani tatenti ikambirane poyera. Ifa zinachitika poyera. Ndiponso ndiakumbuse Dr. Lazarus Chakwera ndi anzawo sa Malawi Congress Party. Zikuoneka ngati kuti nthawi zonse akamazuka amaona ngati Malawi tinapusa. Kuti tinapusa liti? We are not daft as a country. We know our aspirations and goals. We know what we want. And lero in this day and era it's difficult kuti mwatenga anthu ngati kuti ndi nthawi ija ya ulamuliro wa chipani chimodzi. Ulamuliro zobisabisa zidatha pa 14 June 1993. Paja kunali kandulo, kunali nyali. Imene inathawisa tambala wakuda. Nthawi zonse ndima umadana ndi kuwala. Tiye ndipange zinthu poyera.
zikomo kwambiri ndikupa lunda kuyankhani akanakhala kuti afuna zimenezo ndi kuti akanauza kuti report libwere mu June kapena July koma chaka cha mawa kuti kwa baba tatere mkwasira miyezi 11 kuti tipite kuchisankho nkhani imene ndi sinafika kuchisankho kalime tithane nayo kuna kuti amalawi akhale pansi alire apukute misonzi. We need a closure on this matter. Zikomo kwambiri. Ine ndi Kasim Aubi kuchoka ku Zodiac. Funso langa loyamba ndimafuna mukunena kuti mukufuna patakhala commission of inquiry and the composition ya anthu amene akhale mu commission imeneyi mukhalenso akufamile. Ndimafuna ndifunse kuti simukuona kuti mwina kutha kungokhala kupanga duplicate zinthu ponena poganizira kuti ngati akufamile omwewo komanso ngati chipani cha UTM chinanenapo kuti ali ndi anthu a independent amene akupanganso investigate issue yake yomweyi. Tikudziwa kuti MDF nayonso ikupanga investigate independent issue yake yomweyi. Civil aviation nayonso mapanga ma investigations ake on the same plus awawa aku Germanywa. Simukuona kuti commission of inquiry imene mukunenayi ita kungokhala 1 kupanga duplicate, 2 mwina kungotalikitsabe nthawi imene mwina zotsatira zimene anthu angathe kuzivomereza mwina zingatenge. Loyamba ndi limenelo. Lachiwiri it's an extension kumene nafunsa nzangayo mwanena kuti mwapanga highlight zinthu zimene mwina mukuti ngati president is either ananama kapena ananamizidwa, and chiyembekezo chanu chinali chokuti a president atenge action ngati anakhala kuti wina kana anamiza kumbali ya report ya zomwe zinachitikazo. Simukukhulupirira kuti a president nkofunikabe atadikira comprehensive report chifukwa pakadali pano tinganene kuti ngati mbali ya boma yangopanga noti kuti zachitika zimenezo koma silina pereke position yake conclusively chifukwa akunena kuti malinga ndi akunkuyu akudikira kuti kubwere report lomaliza limene azakhaleno kuti akuliyankha kwathunthu. Simukuona kuti action ya president ingadikirenso kapena ifunikira kuti idikire the comprehensive one potengera kuti atata achite pano mwina the final report ndikuzabweresa zinthu zina zakhangata president anadya mfulumira. Funso lanu likundipasa nkhawa kwambiri chifukwa likukhala ngati kuti amalawi tisanduke zinthu zomango zikankha kulowera uku patangopita nthawi yochepa chichitikire ngozi yomvetsa chisoni ija ku America kunyachitika Nkhani. Anthu ena adayesera kuombera president wakale kumene ku Dr. Donald Trump. Nthawi yomweyo anthu anachosedwa ntchito. Nthawi yomweyo commission of inquiry inakhazikitsidwa. Ndibwereze ndimanena kuti Nkhani tikamayikamba mwachibwanabwana kapena mofuna kuyikira mbali kapena mofuna kuti oneke ngati timatha kuyankhula tikuzika pa chiopsezo chifukwa munthu amene tukamba paya anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko. Ndiye ngati tikutchatchalisa tikupyepyeza nkhani ya ndege ya mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko komanso mayi wakale wa fuko komanso anthu ena ma service men and women. Anthu amene anali mmene muja boma la Malawi linapanga investment kwa anthu amene aja kwa apanga training kwa aphunzitsa. Ndiyeno ngati anthu amene aja nkhani ndiona kuti tizikambirana mopyapyalisa ngati moselewulana ndiye tizakhala serious pati. Kuteroko akanakhala maiko ena nthawi yomwe ija mmene amadzuka Dr. Lazarus Chakwera kuzayankhula 11 koloko akanatiuza kuti ndachosa nduna ya za mayendedwe, ndachosa nduna ya polisi, ndachosa army commander. Akanakhala kuti zikula zikulula serious kwa zikula thundi ya chibwana anthu amatitola. Ndibwereze pamenepo ndikunena kuti dziko la Malawi ndi la chibwana anthu amatitola. Zimene zinachitika mmene choko kuti mupite kwina kuli konse muzikauza anthu kuti we lost the whole vice president and there is no commission of inquiry. Anthu akuza kupasa mbama kunena kuti mtundu wanji wa anthu sizidachitikepo andi kwachitika zinthu zosiyanasiyana kudziko kuno koma ma president amakhazikitsa ma commission of inquiry. Ndipo tikudabwa kunena kuti chikulimbitsa mtima ndi chana Chakwera kumaganiza kuti nkhani imeneyi tingayiwale osawerenga report. Kunoko ndiyankhenso nkhani funso lolambirira licha kuti duplication sikhala duplication. Kunoko chimene mafunika iyi ikanakhala ngati backbone imene yatuluka pano. Ndesono mafunso tikufunsawa kuti a Suleiman mudakhazikitsa toll free line
ndifukwa chani makazi ya free line apa pali tawa mwaona ichi chinakhala mphasa poyambirira ndeti zinena kuti report ikusonyeza kuti mafoni 4 adasekudwa adayasa ndani amayankho ifa anthu information ali nawo anthu ali muno komano chifukwa cha popeza papa tabwera taauza kuti ayankhule tikhope tayankhula ngati sayankhula tikamabwera ndi gear 2 ndimayene tizayambe kuyankhula kuti mwina sakuyankhula facha iyi ndi gear 1 tabwera nayo apa chifukwa anthu ena ake akumaganiza ngati kuti they can think on our behalf. No, we are 20 million plus Malawians. Aliyense have got their own brain. And lero kuti mukaganize kuti chikufa kuti mukudya ndalama za misonkho ya anthu nkumabera anthu agona ninjala ino masagaza ndalama mukanene kuti you are superior, you are making a grave mistake. So chimene tabwera abantu funa kuti tauze tiyambe kwamberanso pano, we need to take a deeper and serious, honest discussion. And that discussion begins with questions. So, zimene mkunena zonzoona ndithu aviation apange ngozi yeneli yayikulu inakuza anthu wankulu inatekesa ziko. Timangwenika kuti kukhale commission of inquiry ona kuti report ikatuluka aliyese azikutira nalo. Ndeko yambirira amatifoja mpanazale the composition. Tinaona apo report ina yakatamangidwa mai Martha Chizuma. It was a sham of a report. In fact, anena kuti sitingangokhulupirira anthu. Ndifanike ayute makalemene mukale family mukale anthu kuti chinthu chikamatuluka aliyese achione ndikukutira kuti oh yes. Apadi nkhani zinatere tikatere tipikuta misonzi. Komanso ngati dziko tanika tiphunzirepo. Fa chilichonse nothing happens. Everything happens for a reason. And as a serious people, any incident imene ingachitike manika muziphunzirapo. Ndifaka anthu anzero manena kuti ngakhale chitsiru chodontha chikumayankhula, you should pay attention. Mumapeza kuti mwatolapo china chake. Koma mukakhala anthu opusa, ngakhala anthu anzeru ayankhule, mumaona ngati kuti palibe chimene akuyankhula. So, tisapuse. Tikapusa, tikakhala chete, titha tonse. Ndanena kale kuti amene uja anali vice president, no ordinary citizen. Mmene mja mnali former first lady, ndiye mnali asilikali apolisi, ndiye mnali asilikali ankhondo. As a country, sitingangokhala chete kuti zikangomvesera anthu ena akakuyankhula nthano zawo. We joke, but we cannot joke on this matter. It's a serious issue. So, akanafuna kuti zikambirana July, akanadikira report akanalisungabe. Azati use July, wati kwauza kuti section 12 ikutilola kubwera pano. And ulamuliro wankhaza utinatana nawo pa 14 June 1993. Ndifaki ndonena pano ndibwereze kuti Reverend Chimbirimba Ngondwe ananena zona has been vindicated with the report. Ndege sinafike kunzuzu. Ngati akususa nawo abwereza susane nawo. Nawo anena chani. Mwafusinso Malawi police kuti mna mangatu akulu acha kuma here is the report. And I'm challenging you, the media. This is a time we need to be vigilant to safeguard this democracy. Because Tim Nilo would put it to the media is the watchdog that watches the house of democracy. Malawi, let's be vigilant. Tanamizidwa. When to be down, Zikulupita Swano, Onongeka, and Nagare kuti ati afuna kweze mafuta. Ati ngati njira yabwino. Njira yabwino zoona mmene Malawi kuvutikira mukane ndi njira yabwino mukweze mafuta. So, mukuoneka kuti mdziko muno chibwana chachuluka. Ndiye BN ife anatiphunzitsa ntchito anatisira mawu kuti osaopa. Ife ndimaonjezera pakuti tani osaphetira. Koma ndingo maliza ndi kafunso kamodzi. Ndimakutsatirani kwambiri ngati CDEDI. The way you do zinthu zanu, you take into a step further when dealing with my issues awawa. Kwambiri mumatha ku the concerned parties, you reach out to them. I wanted to just to know if mutaliona report ilili mutapanga identify the gray areas in the report. Kuti mwina, have you tried to reach out to amene akuoneka kuti kwakhudza kwambiriwa ngati MDF amene mwachulawa and Daud Suleiman on the specific areas that you have mentioned amene akwakhudza iwo? Have you tried kuti mwina mutawafikira potengera kuti this report ndikukhulupirira kuti tonsefe including akuboma alionera pa website ya the German company, the German institution imene imafufuza izizi. Mwawafikira makra ndi MDF on the specific areas you are concerned with and anena kuti chani?
makosana amene tikupanga nawo deal padakale pano pakulamula padakale panopa anthu osaleme pandowa ndi anthu aphuma kwambiri ndiponso ndi anthu ofuna kuti amakonda kuzichemerera kwambiri akanakhala kuti ripoti imenene awanamizira akanayamba kulitulusa ndiwo kuligawa koma nthawi zina munthu ngomamuyankhula osama kuyankhani amakhala kuti mukusayankhako akuyankhula. There's what we call deafening silence. Now nkhani ili pano phiri si nkhani yoti kuti zikana kuti ati CDEDI akakambirana ndi Valentino Phiri ayi ikhanga kuti nkhani ya phiri ndi Namiwa. Nkhani ili apa ndi yokuza Amalawi 20 million tinataya miyoyo 9 at a go unprecedented. Ndiyeno si nkhani yoti zipita nyumba zikakambirana ayi. Kasudi wino wake wazalo mulabwino adanena kuti mukazayamba mwandiona anthu akundiyamikira andi siku ne mukazamva boma ili tikunena zabwino za CDEDI mungoza kuti pavuta pamene sipali bwino. So we don't dine and wine with the oppressors. Ubwino wake democracy is clear, section 12 is clear kunena kuti taabwereka mphamvu zopozigwisa ntchito solele azizigwisa ntchito solele to save and protect public interest, the interest of Malawians. That's the first thing. Komanso azipanga zinthu poyera. So iyi sinkhani onati zikana kuti takubwera kukamuzi barracks aphiri tifotokozereni iya adanena poyera ku state center pasiwo aye dziko likumva ifeso tabwera pano pa Zodiac tikunena dziko likumva andiso akupanga live streaming kuna kulikonse akhoza kutionera. So nawonso abwere pano azanene kuti sizoona sinanene kuti pamalopo mpophimba sinanene kuti Ndege adayibweza abwere poyera for the sake of their own image, for the sake of their positions, and for the sake of the image of this great republic. So mwanena bwino tathokoza kuti matisatira koma there is no better way of doing it rather than coming public because zonse zinachitika in public. And democracy chimene imakanira zoti sabange zinthu kobisa amaopa zona kuti kukayikirana ndifake tikamavota mavota poyera mavota amaverengedwa poyera president kamalumbira poyera ndi akamapanga zawo za usiku ndifake timabwera pano kuzafuza kuti kodi izi mapangira nje usiku kodi munatani apa ndi apa tifune kuti chilungamo chiyende ngati madzi koma ndisindike kuti amene zikuanyasa zianyase amene zikuawaze awawe amene anayiwala imfa anayiwala koma ife we are doing it for posterity ngati dziko tanika tiphunzire andi kuyankhula kunditi kati kuyankhula koma nkhani izi iniyo mutenge utenga mwauza aphiri po lero lomwe mwauza kuti Namiwa akuti munauza mtundu wa Malawi kuti Ndege dakwera kophimba koma zithunzi munaziona sikophimba and report la syndicate mwauzeso akunkuyi kuti mudalipompo ngati mboni ndiye report la yamba kuuluka Friday kuzafika lero fachani makhala chete Daudi Suleiman mwauzenso kuti nambala ilipo magawa ma newsroom anthu amene amapanga live achi amene angaone Ndege aimbe 261 mapangira njimene ziyazo mukuziwa kuti palitawa lero amakra amapanga police all the mobile service providers njifanya sina wafuse amene wakuoneseni kuti kudi anthu amene mayankhula ndani njifanya information mukuisunga kunala anthu amene uchoka maisira kuti ayankhule anagulidwa pakamwa njifanya ni magwira anthu kama that area anthu sana pasidwe mpata kuti they should tell their story njifanya we still insist kuti kaya pachangozi ya kumwanza icha commission of inquiry dachitika patatha zaka 12 apanso tidikira koma zikanaka zabwino totaza Chakwera akanangopanga zofunikira chifukwa akanaziyeresa akanazipanga exonerate lero mafuso a Malawi achulukira ndi report imeneyi misonzi ya Malawi ikunkera ndi report imeneyi moti pano pakubwera pano enafe tangozilimbisa popeza kuti angone amanena kuti mwamuna satani salira bwezi tikhala tukulira so mafuso abwino amene koma sizoona kunena kuti tizipita zikakambirana kuchipinda nkhani yapoyera ngati imene mwina chifukwa cha nthawi titenge fuso lomaliza kenaka tiseke. Chete sausanyama kumasuyo chabwino tabwera pano nkale we don't have all the time mundulole ndipereke 30 seconds kwa nzanga kuti atseke kenaka tione kuti tipita chisogolo motani zikumukambiri Stephen ndikhulupirira zamveka ndipo timamalizabe ndi chichewa kuti mwina anthu fe timvesese choyambirira ti aliyesa kwina kusowa kuti iye payekha ndi Malawi kana ndife Atolankhani kapena ife CDEDI ndife nzika za Malawi ine inu tonsefe tikufuna kuti tiziwe chimene chinachitika ku CDEDI tanena kale kunena kuti ifeyo tilibe ukadaulo ofufuza nkhani ndipo sititengapo gawo lofufuza nkhani koma ngati nzika nafeso tizisatira kuti kodi nkhani zokhala bwanji. Pempho lake ndionena kuti nkhani iyi ndi yayikulu umene afotokozera director Namiwa kunena kuti nkhani inakhudza munthu wankulu kwambiri amene anali vice president wa dziko la Malawi
kusonyeza kuti ngakhale tukambala za report tikuzowa kuti nkhani iyi ndi history. Ana athu mtundu umene ku the next generation imene ikubwera izasatira kuti nkhani zinaenda bwanji. Koma popeza ndife amalawi ona kuti nkhani ngati zizi koyamba kuchitichitikira m'Malawi, tikupempha monga ngamene anafotokoza president atapeka report yawo yoyambirira kuti ndege inasowa zinaenda bwanji. Komano akabweranso pa podium imene anabwerera usiku wa pa 9 June into 10 June kufotokoza kuti ndege yasowa, ndikukhulupiriranso kuti atabweranso ndikufotokoza mtundu wa Malawi olokungonena kuti ndinalandira ripoti yolakwika pa nkhani iyi koma nkhani inaenda yonje. Imakanga kuti tikuigawa nkhani ija pang'ono kuwatengera amalawi kuti tonse timamvesesa mosiyanasiyana ndiye tikhoza kuyendera limodzi. Fa pakuti apa tsiku mponena kuti tifuna timve kuti kodi chinachitika ndi chani ndipo zinaenda bwanji, komanso adindo amene amayina kuyisatira nkhani iyi anayendesa bwanji. Pamene panalakwika tiyeni tifotokozerane, tilolerane, tivomeze kuti sizinaende bwino, tipangaso chani kusogolo pano siko. Siku kwambiri ndinanena kuti sidifunika kuti tichite kuyala mphasa kutambalala kutchalichi kwathu amanena kuti mukalalike zimene mwazimva. Ndikupita kuti mukalemba zimene mwazimva komanso amalawi azimva ndi athokoze amalawi akufuna kwabwino amene amatikhulupirira ndi mautenga osiyanasiyana kumatipasa nthawi yakwana kuti tiyime titeteze tsogolo la dziko lathu, titeteze demokrasi yathu posakhala chete, tizifunsa mafunso poyenerera. Uyo amene watopa ndi nkhani ya ngozi, amene watopa ndi nkhani ya BN kuli bwino angochoka mu ofisi ya Malawi. Aliyense amene watopa nayo nkhani imeneyi, he should just resign because you are there to serve public interest. Sitingakhale kuma yang'ana pansi pamene choona tikuchiziwa and amalawi sidzavomera kuweramira pansi. Nthawi yoweramira pansi naweramira makolo athu anaweramira pansi kwa 31 years. We are not ready to get back to that era of fear, death and terror. Thank you very much. Tinayamba zonse ndi pemphero, ndimafuna mundilole kuti tipemphe ozipereka atseke zonse ndi pemphero. Zikomo kwambiri munakhala pamenepo mudamvesera mwakoma nonse.